سلام البنات، je vous trouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. هاد la vidéo راح تكون un revue ou bien un swatch على la palette اللي طلبتوه مني بزاف. Donc هاد la palette elle coûte pas cher du tout. Donc خلصتها 25,000. البنات اللي ما عمبالهمش، donc نقولهم بلي هاد la palette خلصتها 25,000. En plus البنات، vraiment les couleurs sont pigmentées d'une façon تاع تقولوا peut-être Huda Beauty، ولا انا ما جربتش Huda Beauty، mais على حسب واش يحكوا عليها les youtubeuses الاخرين que vraiment sont pigmentées les couleurs تاعها. حاجه honnêtement، انا ديما نقول لكم الحاجه الصراحه، donc جربتها غير هكذاك، يعني pas vraiment رحت بها العرس و يعني شفت قداش شدت لي، non، جربتها باه نشوفها باش نعطيكم رايي، mais vraiment ما كانش une occasion تاع نعملها pendant 6 heures و 7 heures ونشوف الى تشد لي ولا non. Apparemment هاد le Dudu Girl، donc حسب ما يهضروا عليها que vraiment ملاحه. حبيت نوري لكم les couleurs، voilà، ان شاء الله يبانوا لكم، نقدمهم لكم، voilà. هاد la palette حبيت نهضر لكم عليها. Donc vous voyez que هذا فيها le blanc، فيها le rose، فيها هذا le marron clair، وفيها هذا un petit peu رايح l'orange، هذا c'est un marron nègre، وهذا c'est un mauve رايح oui، c'est un mauve foncé. راح هذا ممكن نعملوه لل smoky eyes، هذا وهذا le creux de paupière. هذا le marron كيف كيف، c'est une autre couleur، donc نقدروا نعملوا بها un tuto واحد اخر. هذا هاد les deux couleurs، pardon، vraiment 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 sont magnifiques. Donc انا جربت هاد la couleur مع هاد la couleur، هذه vraiment foncée، très foncée. شنو انا نكذبش عليكم بلاد، باش نعمل un smoky eyes مازال ما نعرفش، donc خليني نتعلم، خلوني نتعلم باليوم، بعديكا نهضروا مع بعضنا. هذا aussi donc نقدر نعملو في ال creux paupière تاعي، نسبونتيه خا ما بقاش واش راح نقول، كنكملو خلاص. نسيت ماشي نسيت الكلمه، حبش تخرج لي، نسبونتيه n'importe quoi. Donc نرجعو، فيها six couleurs. هاد normalement بال prix تاعها باش تكون عندها six couleurs، vraiment c'est top quoi. كاين هديه، donc حبيت نقول لكم، نحكي لكم على la palette، كاين هديه dégradation de couleurs. Par exemple انا حبيت un peu de tout، فيها le mauve، فيها le marron، فيها le brique، فيها هذا le violet، فيها هاد le rose، وفيها هاد le blanc. كاينه واحده اخرى تجي dégradation تاع le marron، donc من le foncé حتى le clair. كاين dégradation du bleu، كاين dégradation تاع le mauve، كاين dégradation تاع le rose. انا حبيت نشري هاد la palette parce que ما عنديش déjà une palette، donc c'est la première palette في ma collection. قلت نشري parce que انا ما généralement ما نماكيش mes yeux، donc juste شريتها عجالكم وبالك راح نزيد نشري ونخبيهم. Donc نشري une collection تاع les palettes. حبيت نشري تاع Ever Beauty هذيك تاع Sweet Meet ولا Meet Sweet ولا حاجه كيما هكا، هذاك l'homme هذاك ال musclé هذاك، هذيك حبيت نشريها. Donc بالكش نشريها parce que فيها le bordeaux، فيها le vert je crois، فيها les couleurs هاك pigmentées، راح نخليهم juste على les fêtes. حبيت نعملكم un swatch باه تشوفوه. Voilà، regardez هذا le mauve. En plus فيها واحد الريحه البنات، هذا le marron، je sais pas ولا يبان parce que دار بالضوء. وكاين هذا c'est une couleur claire ما تبانش. كاين هذا بان شويه وخلاص صبية ما كانش، وهذا le blanc. Donc voilà، راني نقصت لكم شويه من l'éclairage باه تشوفوا. Donc voilà، هاد la couleur الاولى، le marron الثانيه. هذا يجي highlight، يصلح le blanc، شوفوا فيه اللمعه، le rose كيف كيف. وهذه la couleur، وهذه ما تبانش vraiment parce que elle est claire. Donc اللي يعرفش la marque، c'est Dodo Girl. ان شاء الله تكون هاد la vidéo عجبتكم وهدرت لكم شويه على هاد la palette. J'ai pas vraiment beaucoup d'expérience في les palettes باه نقول لكم. نتوما عاونوني في les commentaires، انصحوني quelle palette je dois acheter. Donc حبيت نشري des palettes vraiment pas chères parce que حبيت نديرو نتعلم فيهم quoi. Donc قولوا لي نتوما البنات وش هما les palettes لي يكونوا ماهمش غاليين، en plus ال pigmentation تاعهم شابه ويشدوا لي longtemps. Donc قولوا لي نتوما البنات. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنسوش ديروا لي abonner و j'aime لهاد la vidéo اللي عجبتكم و.